ke lapulo yo. Meyok ta kethe atum ta la nangbonai abang mede amatsi netum ta chehelat ta sung sung piklo. Labangso arong atovarpi arong lo? Laso arong abangke Hatoka pusi pu. Dak rong ko-an doji? Rong ke do. Rong phli. Ha, dolo. Sala rong tema pur tok anta cheptalo lake. Rong barim saidelo bo? Oh, kalang lo lake, aphrang ma dolo. Ke kopulo lake, keso ke-un-e ahut ba college tho school kedun ahut ke kopulo lake? Oh, la keso ke-un-e ta sung sung piklo. Ladak along ta kaita lapusi kedam ta jo. Kedam kevang ta ekdom do keduk piklo. Netum ta non kachelat ta jeni te nele jo. Ladak along ta. Non ta jo la ta nangkang do si kevang lo. Non lo nangli kedam pu? Ne non dam ke pu, Sukhanjan ne pu. Oh, pine ta. Oh, jo la bike bonai de pu. Konat aso ha? Isorong. Napilo nangtum ke? Pini July pen. July pen akam? Keso chelang nang ha? Komat keso? Oh, keso dei. Oh. Sa nangtum la tovar heno ik-o, laso kha kilo pu ke? Ya. Asa dan ni pari lapu nelitum ahin dei. Ningkan an ta nelitum lapusi dam ong lang po. Nelitum dopikpik lo. Ningkan ko-an nangli auto solai tang ke? Bilang sitame ningkan isi dak le kai lo. Solai tang. Heno ik-o dei? Ha? Heno ik-o bo? Oh, nelitum dak lo keso rong ke dam. Oh. Nanglitum kaita lapulo ma la keso pati lapusi, nangtum kangkai pensi palele la ma laso Oh, tovar. Lapulo, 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 kam nang lo. Lasi ani tang vang, lason te lik pari. Nelitum ta lason tovar heno keme thek-ik longlo non ta jo, lasi tovar hem ri ta nangpi pon asonte. An lagi. Bepar nangli bepar si choklem helo. Oi, oi. Ningkan ko-an lo choklem ta? Neli ke ini ningkan mai dolo, tame voiphit ta non si akimi lang mati dei. Akimi hoi le, non si kechengdun lang jo. Nanglitum along ke la kadokave ta bepar si kechoklem. Oi, si lason lo. Ante la hithi along an kepali aphan ke la tovar heno ke siksak. Hithi along pali abang ke lapulo ho, nelitum ke keduk kelak aso saide po, lasi tovar abang ke kenangsot lo. Lapensi jongjong la tovar le nangpi paphrang asonte. Ko la ta ison lo, isi abang ke choningri abang ke hem ri ta ave, laso ajok pensi kechobor-i nang lo. Keso ke-un-e hai, keso ke-un-e ta lason lo, keso un-e chepon pini ta thibang thi ta lason an keduk kesung kepho nang lo. Neli men Babu Timung. Asor ke? Hatoka. Hatoka. Karbi Anglong Police-or ছয়খন চলে। মেইন মানুহ হয় সেইটো। Kedo lake Langkhang Forest Sub Beat, Parkuphar Forest Range ang arlo along ladak Langkhang Forest Sub Beat alongsi do-iklo, je kedamtang arni ladak thengpi kanghu penang an do pu labangso abirta ACF Sir Prohlad Kro alangli sitame birta long pen tongsekot alanglitum ladak staff Langkhang Forest Sub Beat along staff atum aphan birta pisi tongsekot pen dak staff atum sitame dam pen athengpi sitame thekdam longlo lapen athengpi sitame van pon, van longlo, athengpi sitame non abang dak mena asai hem alongsi chibi pon ikoklo, lasi pini nelitum sitame ladak nanghumri nangkoklo, lasi choro nangji ilitum ladak Parkuphar Forest Range along ACF Sir Prohlad Kro sitame alangli puan ilitum Karbi Anglong athengpi thengphang aphan kachinghon thek pen alangli tongsekot birta long long thek apot alangtum aphan sitame choro parlo, lasi pini ladak la Langkhang Forest Sub Beat along staff atum aphan sitame klardak alam ilitum arju pon nang. klardak pen ke kalanglo. Alang isep sar abang itum aphan staff atum aphan phone nangcall lo, hadak thengpi stock do tangho pulo, laso 19 tarik ajo. Lasi nelitum kadokave staff pen damsi laso thengpi vanlo lasi. Lasi athengpi ta non lahenlo, athengpi ta, lasi athengpi ta do-e, alang batam angse hema alis bona athengpi abangke ta phanta ke kali. Lake aphrang pen ke non ke thengpi ke kekom atenglo. Aphrang pen ke chumpiklo thengpi, dak abangke non ke hala staff ta asapso ong muchotlo, staff duty kedam ta asapso strict muchotlo, nelitum kedam kadokave pen ta. Lapen non thengpi ke kedampo abangke gari gari pu abangke kave si ke-onglo. Te nane phak chinidunde abang ke chinidel he. Sitame kave si ke-onglo nak nelitum duty pen ateng pen ke. Kalanglo nelitum staff kekom pen ateng pen pute tovar aphru ta dopik. Lapen office ta gari ta ave. Emethang gari pensi ahut pen ke duty kedam dam. La duty kedam dam ta halason nane ta ho mami rong atum pen information vangpo sitame nangthan thanpo lason pen pupo ahut pen ke emethang gari kave ajok pen phudundedet ahut ta dodo. La gari kave pen ajok iklo hela abangke. Dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame abangke Karbi Anglong athengpi thengphang amei pen ahok he pu laso akanghon ason akhaksi al forest ta isi ilitum munthi damlo pute isi Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke isi revenue ke abangke penang an kipipon ason dolo puvoiphit sitame asai hem abang ilitum langponlo pute ilitum ningduk meme isi office lo pute isi chelon muchot amate klarjin asonsi dopon nangji pulo puvoiphit sitame labangso adim abangke labangso ahem ihumvet alongsi bang sirkep a-staff atum abangke ladaksi chejok rotlo, ladak chotun chodang ahem ta ave lapen kedo kethak amek kejang heihui sitame ladak penang an kesiksak lapuson sitame dolo. Lasi laso aputhak sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang ta ladak Langkhang Forest Sub-Beat office aphan nanghon pipon ra je labangso ahem sitame puthot repairing mate isi mesen ahem pipon asonte meparji pusi nelitum jongjung ahin pen sitame choningri ponlo lapen ladak arat atum sitame kar-i ke lalo je nelitum Langkhang Forest Sub-Beat office along sitame isi mesen office nangpi asonte pusi kemang pon pado ponlo. Lasi chetji aphan alangli sitame ardi en pon asonte mesenji athema ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along isi midu kelong ke-ong-inei pulote isi Forest Department ta isi midu Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke penang an kipipon ason thekpon longlo. Lason akhaksi la Langkhang Forest Sub-Beat along pen sitame penang an a-revenue abangke, penang an a-revenue abangke Langkhang Forest Sub-Beat pen sitame kelong pon do pule ilitum lakha pon tame la mate ahokpet alam abangke ladak pen penang an long ponlo. Lasi laso aputhak nanglitum arsikjit mate prapjin pen ardi en pon pen nelitum jongjung ahin pen sitame choningri ponlo. Kechengsi neli dak UFAS aphan ke atum aphan sisi kardom pajirlo. Neli school along keduk kesung ra si chini nangtum aphan pani pajirlo. Staff abangke bangkethom office kami Napani Cup Adivasi labangke kedamtang Gunotsav aphrang arnisi nini vang pen. Nangpulo ta vangvepin. Lalo, pulo ta. Pining ya vepin. Pining vangvepin na. Non. Pachini abang ke ni ko-an lo? Nini. Nini ba? Ya, ya. Complain pidamlo ma? Complain ke nelitum block along ke batai thom ni pidam lo. Office tame a-reply tame longle. Nangpipi. Oh. Ya, ya. De nangli lason phone pen kachingki aphan nangkabor-i do ma phone pen lason La kachingki tame aphan? Ili phone kori pa hala nangdeng pa RMC ne keso lapu labe po lapu anam. Ya tang vang lo wil. Adormaha ke chedeng-ik bom ma lalo? Adormaha ke hala dak adormaha ke papi pida iphan si block along, friction pidam dam sai pine pine lake chini ne jana tal ra. Registration atum abang ke papi longle nanti pu. Aru abang chini ne jana. Ni hon de. Oh, angsong pa mane pachini abang lalo. Lason ma, laso, baideo abang ke, mane, along apek siri terik si agni tulo ma ako akim, teacher nangpathai ason ten ni seng dial. Kon, kepachinidun thui dolang. Oh, lapen ke, kon, chini dolang la, building isi a-building do la, election use la sa building ma la tame. Tin ma vepinlo, arve ri prap la. Lasi la sami prapjin pen, council ahin pen, pini bonai asonte pu jalo. Lapen la school along sami boundary wall sami avedet pen ajok thengpi thengphrang isi sami chenong chenong chulap ingvela ti lasi boundary wall ta yang pison te pu jalo. Room lata patangte lo lata. Labangso additional room ke ningkan kan pensi nangli chinidun ateng ningkan kan bak doji laso. Kan mane hala so ningkan ke do pon hala aphrang hala Longki Timung sir do si hala foundation nangping pen aso tin pin la. Aphan ningkan mane. Ningkan kotro kan do pon. Te labangso additional room nangli kepatang aphan nangli pi message pi ingtung. Message mane lake a contract abang komat le lasi prapjin ta laso hem nangchepatang asonte pu jalo. Block pen sami. Council ata ahin pen sami. Patangte mano ma chelang ta.